Halo guys, kita ketemu lagi di channel kami. Jangan lupa subscribe, like, dan komen ya di bawah di sini ya. Nah ini guys, ini kebetulan masih momen-momen Lebaran guys. Nah ini aku mau rencananya guys. Dari kemarin itu lagi pingin aku bangin opor sama krecek guys. Nah ini seperti apa nanti nasi juga dicampur lombok guys. Lomboknya merah, ya merahnya lumayan kayak agak-agak pedes guys. Nah oke, biar gak lama-lama dan juga mohon maaf lahir dan batin buat semuanya. Oke, biar gak lama-lama kita langsung lanjut ke makan dulu guys. Nah ini guys, ini aku langsung menyarap pakai krecek guys. Ini langsung ya. Juga langsung opornya guys. Cekarnya ini telurnya guys. Ini telurnya guys, langsung kita tumpahkan telurnya. Di sini aja. Ini kuahnya opornya guys. Sebelum makan kita berdoa dulu, nih. Amin. Nah, ini guys, kreceknya. Kreceknya gurih, terus rasanya nggak hambar, enak banget guys. Ini aku buatnya guys.
Ini opornya guys, opornya enak, enak, rasanya pas, terus campuran bumbu-bumbunya pas juga guys, the best. Ini juga ada cabai-cabainya. Wah, ada lombok-lomboknya. Hmm. Yes. Wah, rasanya pas, gurih. Ini pokoknya guys, pakai tambaknya enak guys. Kita tambahin guys. Wow, abang guys. Rasanya guys, wah,
Wah, pedas banget guys. Wah, wah, mantap banget guys. Ya. Wis.
Mas. Guys. Cekat ya guys. Wow guys. Guys, cekernya. Oke guys. Habis guys, ini tadi nasinya banyak, lauknya juga banyak. Nah, rasanya enak banget opornya dan tidak hambar, kreceknya juga enak. Ini pas ini dibuat menu makan pas hari kumpul-kumpulnya dengan keluarga semua guys.
Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe di bawah dan juga like di bawah. Komen juga ya kalau misalnya kalian pengen menu-menu di kumpul-kumpul waktu momen-momen yang pas guys. Oke, terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.